Norok khe bo team ni? Hambai, takhuk media rokno. Chwng tini Gonda Twisa FC, chwng tini o je Thansa Cup, chini killa, je Youngster Club Joying Kami mini stadium o chwng jeta Thansa Cup tournament, football taklai je 2025 o je organize khlaijak mani chwng hachal phano chwng o je tournament ni bumung no khwnawi Thansa Cup hinwi chwng participate khlaina phailaikha. Tini 3 tarik chini first match. First match na? Bo team bai ma thwngnai tini? Tini chwng Student United chini opposition team, borok bai chwng thwnglainai. Asa khaio tini ni match belai no naithok wngnai, tamni hwnkhe je opposition team no naimani borok bo well prepared. Hwnkhe chini nukha ungklogo chini Gonda Twisa ni players rok warm up khailai tongo. Hwnkhe chwng asa khaio chini dorshok jara Sampha ba hachal ni phainai rok kaham match tini nuknai hinwi. Borok to para kwtal se kwlaio na? Para kwtal. Student United FC rok para kwtal kwlaio kilani no. Borok no tam kok sanai kisa short message jate kaham khe thwngna bagwi obo hai. Tini opponent, opposition team no sawano je khela no je discipline babe jeta as a player ni spirit, jeta player hisabe je spirit, friendship, oboni je mindset o tini ni o khela no thwngnai hinwi. Phiya ba football is a body contact game. Football to daka daki to tongnai no. Haiphano obono kaham spirit o twlangwi, omono kaham khe tini ni match, chini jara audience phainai rokno khela phunuknani hinwi chini opposition team rokno bo kabujago. Nini le, nini o team o, Gonda Twisa team o nini hire najak tong? Emne chwng tini kuno hire rok kwrwi, chini local Gonda Twisa ni no, chini kwbangma jehetu bo Thansa Cup, oro joto tribe mix, chwng thwngwi Molsom, Riyang, hwnkhe Chakma, hwnkhe chini Debbarma rok bo tongo. Haino tribe mix ta, haiphano hire naliya ta? Hire kwrwi, chini local team no chwng thwnglai. Acha, bui to kwbangma tabuk je thwngwi thangnai rok. Puila first match ni siming, miya phoro bo hire najak tongo. Tini norok khe tangwi hire, nang khe tangwi hire naliya? Believe khaio, ang hire naya hinmani karon khe je chini staff, coaching staff, hwnkhe borok ni je biswas obono ang bo poito khlaio, hwnkhe chini je players rok borokno bo biswas khlaio, tamni khe hire naya hinmani omo bo reason je, actually I want to promote the local players. Boto. Local players no ang saka tisana muchungo. Mane chwng kok kwrwi jara hiring, audience rokno naithok khe phunuknani de hinwi uansukha ba niji team game ba paina nango borok uansugwi bo hire nalai khna kok kwrwi hire namani bo abo kunu negative points o dige thangya. Kintu ani personal matters omo je I want to promote the local players. Thangnai bisi le oro participate khaiphe? Thangnai bisi participate khaijak, taklai no first chwng Gonda Twisa no, Gonda Twisa FC no chwng represent khaina thangwi tongo. Tini tongmung paikha hwnkhe next match o, second match o norokni khela. Aphuru le hire no tei phisinai. Chwng aphuru to tini ni first match pai phano chwng game ni je position je goal difference no nai chwng decision nanai. Bwswk goal bai harikha, jitikha, omo nai chwng uansuk lai mano chini coaching staff tongo, ani loge phaijak Harish Chandra Debbarma tongo, Hokesh Riyang tongo, Amit Tripura tongo, hwnkhe tei kwbangma Sanjay Debbarma, hwnkhe chini Hiranjoy Tripura, omo rok khe chini jara coaching staff tongnai, borok bai kok salai, chini goal ni difference ni bisingtwi no chwng decision nanai. Tini ni khela is very important. Do, nini sinimung? Ani sinimung Khotrojoy Riyang, ang Gonda Twisa ni no. Hambai. Hambai. Dar khe bo team ni? Kamjwkal Student Unity Club ni. Tini bo team bai ma thwngni norok? Tini Gonda Twisa bai sajak ble. Nini le hire de najak tong? Hire kwrwi, chini para simi ni. Oro bising khe ma uansogo mamlai. O tournament ni youngest wngnai chwrai wngnai hwnwi ma uansogo chini. Mas pha 20 bosor kajak kwrwi. Pa elka no develop khainani bagwi chwng chini chwrai no tisanai hwnwi okra no thwngwi khe chwrai chwrai no tini madola murwi twi khe. Nini hire najak kwrwi? Tangwi hire naliya na? Kubuni tabuk je thwng thangnai rok to kwbangma hire nalai thwnglai tongkha. Nang tangwi borokno bisas khlaiwi nang mwthangna khna tini hire naliya ba? Bisas khaimani khe chwng future ni bagwi chwng bisas khaio. Tini painai chenai tini ni match ong pai hai. Ta chwng future no tisanani bagwi se chwrai no mwthang. Hire nakhe bo bwse tlangnai. Tak chwng no mwthang sinai je pai bisini, chwng bisini sinai ta. Nini team to tini junior team sina, senior khoroksa phano kwrwi? Khoroksa tongo bo 30 rok nai ta. Tei hwnkhe thung 20 ni tola. Nwng coach ble boroni team ni? Ang manager. Aro manager do je phaikha. Nwng bwswk jora tini ni nwng khoroksa as a nwng o nini team ni wngwi, khoroksa nwng manager wngwi bwswk jora tini confidence rok painai hinwi bono wansuk borok bai je thwngmani yagulo bomo hai wansuk? Bo thwngmani yagulo nuk lai sinai aswk confidence rok to ba baksa first time thwngwi tongo. Mane out of 100% ni bisingo bwswk percent tong nini confidence painani bagwi lam bwswk tong? 60 70 ba jephru mwsang. 60 70. Tangwi nwngle mane tini nwng hire naliya. Tini nwng for example pai phan thangkha. Next match o nwng nanai de. Ma chen phan thangkha tei waisa ma thwngya de ba na? Tei waisa ma thwngya bole. Aphuru nwng hire to nasinai de. Chwng khe salaijak, chini club o meeting khailaijak, chwng hire nai hinwi bo tukta kai thangkha hwnkhe ba quarter semi final wngwi thangkha hwnkhe sok phaini chance tongo hai se hire. Hire na. Aswk. Tripura hasteni de kubuni phatar hasteni nanai? Chwng decision khaiya kho. Do, do, do. Nini sinimung? Ani sinimung khe Jodu Jamatia. Bo team ni tongmung? Chwng Kanketal Student Unity Club. Do, hambai.